Iti panagtultuloy ti kang runaan adamag. May panakilmanan ti may sa abalasa ang ti Baguio City kalpasan ang nakoronaan kas Binibining Pilipinas International 2026. Munday to'y iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Binibining Pilipinas International 2026 is Binibining 12, Gwendoline Meliz Soriano of Baguio City. Congratulations! Dayta ti winning moment ni Binibining Pilipinas International 2026 Gwendoline Meliz Soriano, Manipod, Baguio City. Iti saludsod what future do you envision for yourself and how will a Binibining Pilipinas title help you get to that destination? Daytoy met ti winning answer ni Gwendoline. I envision to be an aspirational leader. And with the Binibining crown, hopefully, I get to inspire other people to believe in the beauty of their dreams and to be faithful. I'm here now not because of my own strength, not because of my own beauty and skills, but only by the grace of God. And I am here to share that hope, that message, that hopefully, even after this and beyond the crown, I will be remembered as someone who has a big faith and a big heart. Thank you. Impasa ni 2025 Binibining Pilipinas International Katrina Ann Johnson ti Corona. Malaksid iti Corona, naiyawid pay ni Gwendoline ti Best in Swimsuit kin Best in Evening Gown Awards kabayatan ti Coronation Night idi Sabado. Nagunod amin daytoy ti beauty queen iti baet ti panakaitantan ti panakipaset na iti Binibining Pilipinas idi 2022. Kas baro a title holder ni Gwendoline ti mangibagi iti Pilipinas iti Miss International Pageant inton sumarno at awana. Kabayatan na nang ipaaymat ti mensahe ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sigon iti Mayor, dakkala pa madayaw iti Baguio City ti inyawid ni Gwendoline kaya napintas daytoy apagwadan dagiti umili nang runa kadagiti agtutubo. Iti manamnama panangibagi na iti pagilian para iti international pageant na ipanamnama ti suporta ti lokal na gobyerno ti syudad. Ni Gwendoline ket residente ti Bakakang Sentral ken maipalagip nga imbagi na metlaeng ti syudad iti 2025 iti Miss Universe Philippines pageant no sadino nagturpos isuna iti top 12. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti pagilian.